ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯈꯨꯃꯥꯟꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯗꯦꯕꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯕꯁꯤꯕꯣ 이마씨 랭카피로 mayamsu kakhatpiro ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ manungda heta changasiko ꯄꯥꯕꯨꯡ yare lengjello yani lengjen biu adudi imasi hoi ngahak phambiramo ai manungda cha thaurang tawrukhigi bema cha di yabu yare isudo amta kauthoro phani ai kauthok charake chango phamo is tawna phajagrada koisu se masam manana phariba isugi piktak tawbana ton sida chandon siri duna langtre langna thilladi thokna phajaghrani da ko isugi chenglaba khwang sida mukta thinba langtrek langba ngaksang ngangba poloi du setlaga isuna lohongba koibadudi Sri Govindaga Radhikagana Ras Leela sanabana ka heloi isugi luhongbodo abukti yengkhom nga horeda ko imasi cha paise ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯀꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ hoi aisu aikhoi pabung hoiga amukta tanajarakhi bema pagna waina ba haibado amtang hana yengthokhisidana ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯦ yam pharine dudia bema isu nupase matomtani aduna luhongbasidi chauna lumlum launa hongnaba tawsiko hoi masi adudi bema akhoi mu janaba tawrasira bema amuk thongnaba tawrage ko phani ai thindok jage masi Dada, kau mau yaujarage ko? Yaubiro. Ado ibe magi natunde ye ido. Ono phajagreda. Langtrek hek langi. Aigi siro tada. Siri kobra. Aidi tajin bu malurene. Siri kowe tada. Siri kowe. Govinda ji gi laishangda. Adu yamna tilliba miyam do. Nazana thiliba sumaina phajana thinba kanamta yawbaja natte adu wei ma nabungi laibakte nammisdi karino khangaba adu ibe ma mashe aikoi maitai gi lai pakhang bagi mai adu sumang mayai da hori ba pambi sina aikoi maitai lai gi ne pambi langthrei haiduni mashi hori ba mafam sina aikoina sonapung haiduna kawi mashi makong sidani ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯕꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯁꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯌꯦꯜꯍꯧꯕꯤꯅꯤꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯁꯤꯔꯣ ꯌꯧ ꯀꯩꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯗꯕ